Республика медицина генетика үҙәге халыҡтың нәҫел сирҙәрен асыҡлауҙа, ғаиләне планлаштырыуҙа юғары технологиялы тикшеренеүҙәр үткәрә. Бында нәҫел ауырыуҙарын иҫкәртеү өсөн иртә ДНК диагностикалау ысулы ҡулланыла. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Айнур Кабиров. Программабыҙҙың ҡунағы Республика медицина генетика үҙәге директоры, медицина фәндәре докторы, Башҡортостандың атҡаҙанған табибы Фәнил Билалов. Хәйерле көн. Хәйерле көн. Фәнил Сәлимович, бына беҙ күнеккәнбеҙ. Ауырыуҙы, сирҙе ҡайҙалыр йоҡторабыҙ. Үҙебеҙҙең сәләмәтлегебеҙгә битарафлыҡ арҡаһында барлыҡҡа килгән сирҙәрҙе беләбеҙ. Дөрөҫ. Нәҫелдән күсә килгән ауырыуҙарҙы беҙ уйлап та ҡарамайбыҙ, дөрөҫөн әйткәндә. Бик әҙ генә кеше ошо турала уйланалар. Күпме ул нәҫелдән күсә килгән сирҙәр? Бындай сирҙәр бик күп тип әйтергә мөмкинселек бар. Нәйсен тигәндә бар ҡайһы сирҙәр беренсе көндән үк үҙҙәрен күрһәткән, ҡайһы сирҙәр оҙаҡ йылдар һаҡланып алып килеп, ҡайһылыр ваҡыт үткәс, олоғайғасмы, йәш еткәсме, иммунитет ҡаҡшағасмы килеп тыуыуҙар мөмкинселектәре бар. Шуға күрә шулай да һандар менән әйткәндә, яҡынса күпме сир нәҫелдән күсә? Бер гендан торған сирҙәрҙең һаны 500-гә яҡынса, бер нисә гендан торған ауырыуҙарҙың һаны меңләгән, уларҙың иҫәбе 5000, 10 000, 15 000 тирәһендә бөгөнгө көндә төрлө йүнәлештә билдәле ауырыуҙарҙың иҫәбе бик күп. Тимәк, һәр беребеҙҙә лә ниндәйҙер беҙҙең ата-бабаларҙан күскән ауырыу сир бар тип әйтә алабыҙ. Дөрөҫ, шулай итеп әйтә алабыҙ. Тик ҡайһы бер сирҙәр билдәһеҙ үтеп тә китә, кеше үҙенең тормошон йәшәгән сағында белмәйенсә, шулай уҡ теге был ауырыу, был барлыҡҡа килгән тип уйлап, шулай итеп ғүмерен үткәреп ебәрә. Кемдер үҙенең тикшереүҙәрен үткәреп, шуны билдәләп, белеп, оҙаҡҡаса дауалап, үҙенең ғүмерен оҙайтып йәшәргә тырыша. Мына мәсәлән, әйтеп үтегеҙ әле, ниндәй ауырыуҙарҙы беҙ ҡайҙандыр йоҡҡан тип уйлайбыҙ, ә улар баҡтиһәң нәҫелдән икән? Әйтәйек, мына йөрәк, ҡан тамырҙары ауырыуҙары бик киң таралған битендә. Оның күпселек өлөшө шул нәҫелдән килгән ауырыуҙарҙың береһе булып иҫәпләнә. Шәкәр диабеты, шулай уҡ билдәле ауырыу, нәҫелдән килгән ауырыуҙарҙың береһе булып һанала. Шулай итеп, ҡайһы бер яман шеш ауырыуҙары бөгөнгө көндә шулай уҡ тикшеренеүҙәр үткәрелә, үҙенең нәҫеллек менән бәйле икәнен. Был ауырыуҙарҙы нисек асыҡларға? Һәм һеҙҙең үҙәк был йәһәттән нимәләр тәҡдим итә? Был ауырыуҙарҙы бөгөнгө көндә асыҡлау буйынса, мына беҙҙең медико-генетика үҙәгендә күпселек эштәр башҡарыла. Беҙҙең белгестәр тәүҙә шул консультация ойоштороп, ниндәй ауырыуҙар барлыҡтарын билдәләп үтер өсөн йүнәлтмә яҙып, лаборатория тикшеренеүҙәрен үтеп, шунан тағы ла тикшеренеүҙәрҙән һуң, консультациянан һуң ниндәйҙер ауырыуҙарҙың барлыҡҡа килеүен, тик риск икәнен, ихтималлығын күрһәтә алалар. Тимәк, ниндәйҙер кимәлдә һеҙҙең киләсәк медицинаһы тип әйтергә мөмкин, һеҙҙең эшегеҙҙә? Ысынлап та шулай, генетик ауырыуҙарын тикшереү күрәҙәселек медицина. Ысынлап та шулай, менә 90-нсы йылдарҙың аҙағынан алып, генетик ауырыуҙар бик приоритет йүнәлештә тора, һәм ул теге күрәҙәселек тип әйтерһеҙ нөктәһенә эләктегеҙ. Шуға күрә ул киләсәк медицинаһы ни өсөн тигәндә, ауырыуҙың булырын, булмауын көтөп ултырған урынса, тикшеренеүҙәр үтеп, уны билдәләп, алдан сикләштереп ҡуйыу, ул бик ҙур эш тип әйтәйек. Мәҫәлән, мин үҙемдең булыу ихтималлығы ауырыуҙарын, сирҙәрҙе белдем икәнде исемлеген, һәм мин нишләргә тейеш был осраҡта? Нисек һаҡланырға тейешмен һуң? Әйтәйек, иң беренсенән ул менә һеҙ ниндәйҙер йүнәлтмәләр ҙә бирәһегеҙҙер? Мәсәлән, ауырыш менән шөғөлләнмәҫкә, ниндәй һөнәр һайларға? Ысынлап та шулай, менә бөгөнгө көндә ҡайһы бер йәш ғаиләләр үҙҙәренең балаларының ниндәй һөнәр һайларға икәнен, ниндәй спорт менән булышырға икәнен, шул һорауҙар менән беҙгә мөрәжәғәт итәләр. Беҙҙә ундай анализдар бар. Ни өсөн тигәндә,
Кайһы бер кешегә актив тормыш алып бару сикләүдәр юк. Кайһы бер кешегә үҙҙәрен һаҡлап кына, аҡыл эш еңелсә генә үҙҙәрен һаҡларлык кына эш менән булышлыҡ итергә кәрәк икәнен уныһы билдәле. Шуға күрә беҙгә мөрәжәғәт итеп, ул менә шундай һорауҙарға яуаптар ҡайтарып була. Шуға киләсәктә лә ул эш ҙурайтыласаҡ. Бөгөнгө көндә менә ҡайһы бер табиптар, әйтәйек, ғаиләлә яман шеш барлыҡҡа килде икән, бер кешелә уның туғандарын тикшереп, шул нәҫел буйынса килгән яман шеш ауырыуҙарын булышлыҡ итмәҫ өсөн тикшеренеүҙәр үткәрергә мөмкинселектәр дә бар, һәм беҙгә йүнәлтмә лә бирәләр. Шуға күрә улар шундай юл менән эш алып башҡарыла. Нәҫел сирҙәрен дауалау мөмкинме ни? Тулыһынса уны һыҙып ташлау, юҡҡа сығарыу. Нәҫел сирҙәрен дауалау бик ауыр. Шуға күрә уны тәүҙә белергә кәрәк, һәм дауалау мөмкинселектәре бар. Әйтәйек, менә бар арфан ауырыуҙары. Бөгөнгө көндә менә Рәсәй Федерация кимәлендә, Башҡортостан Республика кимәлендә, беҙҙең медик-генетик үҙәгендә арфан үҙәге булдырылды. Унда бер нисә кеше эш башҡара. Ул бөгөнгө көндә регистр менән алып барыла, һәм барлыҡ шундай бик һирәк булған ауырыуҙар беҙҙә регистр менән һаналған. Ул кешеләр билдәле, алар бушлай дауалау алалар, дарыу һәм табиптарҙың белгестәрҙең консультацияларын ваҡытлыса алып торалар. Нәҫел ауырыуҙары күпме быуынға күсәгелә, һәм мәсәлән бер быуынды ҡалдырып ситтә икенсеһендә килеп сығыу ихтималмы? Һеҙ аптырарһығыҙ, 16 быуындан да булған ауырыуҙар килеп сығыр тип шундайыраҡ әйтемдәр бар. Әйттегеҙ бит инде, йәш ғаиләләр, бала планлаштырғанда килеләр тип. Нисегерәк был процедуралар үтә? Тотош бөтөнләй ауырыуҙарҙы нисектер иҫкәртеү мөмкинме? Ысынлап та шулай, беҙҙең бик һәйбәт эш башҡарыла республикала поликлиникалар менән. Унда табиптар йүнәлтмә яҙып йәш ғаиләләргә, әгәр дә консультация беҙҙең үҙәктә кәрәк икән, йүнәлтмәне беҙгә ебәреп, ул йәш ғаиләләр беҙгә килеп, табиптар менән кәңәшләшеп, төрлө дауалау ысулдары менән үҙҙәренең киләсәк балаларының һау тыуыу буйынса тикшереүҙәр үтеп, һәм үҙҙәре йөклөлөккә дусар булалар. Шуныһы ҡыуаныслы. Бөгөнгө көндә республикабыҙҙың әйтәйек ярҙамы менән шундай тикшереүҙәр үткәреп тә мөмкинселек бар беҙҙең үҙәктә. Нисектер йәш сикләү бармы? Мәсәлән, оло йәштәгеләрҙе һеҙгә килеп тикшерен аламы, һәм нисегеләргә һеҙҙең үҙәккә? Ысынлап та ундай эштәр башҡарыла уларға, оло йәштәгеләргә, йәштәргә, балаларға. Һәр бер тыуған бала беҙҙең үҙәк аша тикшеренеү буйынса үтеп, 5 киң таралған генетик ауырыуҙары скрининг буйынса үткәрелә. Һәр бер тыуған баланың ҡаны беҙҙең үҙәк аша үтә. Шуныһы билдәле. Скринингтан һуң аҙаҡтан әгәр дә рисктар бик ҙур булды һине, беҙгә тағы ла саҡыртылып тикшереүҙәр үтәләр. Ул мөмкинселектәр бар. Беҙҙең менән поликлиникалағы табиптар да белә беҙҙең булыуыбыҙ тураһында. Шуға күрә йүнәлтмәне ул табиптар аша алып, беҙгә килергә мөмкинселек бар. Бына һеҙ әйтегеҙ бит инде, беҙ ғүмер буйы әйттек, ауырыуҙы һуңынан дауалағансы алдан иҫкәртеү хәйерлерәк тип. Һеҙҙең алдан иҫкәртеү генә түгел, уны бөтөнләй сикләү, бөтөнләй ситтән урау итеү мөмкинлеге бар. Ниңә һуң беҙҙең был йәһәттән медицина үҫешмәгән? Нимә етмәй беҙҙең был өлкәлә киңерәк тағыла эште йәйелдереү өсөн? Медицинала бит эштәр бик күп. Шуға ҡараштан башҡа ауырыуҙарҙы беҙ йүнәлтергә тырышабыҙ да ул. Тик киләсәк, бәлки 10-15 йыл эсендә ошо генетик ауырыуҙар тикшереү буйынса көндәлек эш булып күренер тип шундай ниәт менән йәшәйбеҙ. Әлегә, һеҙ, мәсәлән, шундай үҙәктәр күпме, һәм белгестәр етәрлекме? Беҙҙә эшләгән белгестәр 200-гә яҡын, Рәсәй кимәлендә. Әммә табиптар? Әммә табиптар
Әйтәйек, булган информация менән куллануы ла кыйын бит инде. Ул студент сактан өйрәнеп килгән менә медуниверситетта, медицина университетында бит инде кафедра генетики бар, һәм һәрбер кафедрала булган авыруларның арасында генетик предрасположенность, генетическое заболевание дигән шундай разделы бар. Ул теге элек-электән килә, ул бүгенге көндәге генә тауган бер юнәлеш түгел. Шуңа күрә әйтәйек, менә Рәсәй кимәлендә безнең һымак үзәктәр бишәү генә, башка төбәктәрдә безнең эште перинаталь үзәктәр башкара, я булмаһа республика, край дәваханаларында шундай үзәктәр бар, улар аерым сыгарылмаган. Ситил менән сагыштырганда, без күнеккәнбез, медицина булһа, ситил менән сагыштырабыз. Көнләшерлекме? Әллә үзебездә лә был өлкә яхшы үсешкәнме? Аллага шөкер дип әйтәйек, безнең үзәк бик зур урында тора, һәм бездә бик һәйбәт оборудование, югары белемле белгечләр эшләй. Шуңа күрә без сит илдәр менән бер тиң урында торабыз. Һәм тапшыру һуңында безнең тыңлаучыларга теләктәрегез? Бүгенге көндә беренче урында менә ковид пандемияһы тора бит инде. Әмма башка авырулар да тыныс кына ултырмай, шуңа күрә үзегезне хаклап, тикшеренүләрне вакытында үткәреп, табибларга мөрәҗәгать итеп, үзебезнең халкыбызны, нәселләребезне һау итеп тотайык, вакытында үзебезнең һаулыгыбызга игътибар итәйек һәм матур итеп, тормыш итеп, матур Безнең халкыбыз әле генетикага тиклем шәҗәрә ярдәмендә бына ошо эшләрне башкарган шулай бит. Фәнис Сәлимович, килгәнегез өчен зур рәхмәт, һау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, Республика медицина генетика үзәге директоры, медицина фәннәре докторы, Башкортостандың атказанган табибы Фәнил Билалов нәсел сирдәрен иртә диагностикалау мөмкинлекләре белән таныштырды. Һау булыгыз.